Pan ddodd y cyfle i ymuno tîm Dementia Active Gwynedd, mi'n neud Iesu ar y siawns pan welais i y hwyl roedd nhw yn cael yn y dosbarth ac y manteision oedd y cleientiaid yn cael. Rydw i'n helpu pobl sydd wedi cael ei effeithio gan dementia trwy'r ymarfer corff a cael hwyl. Rydyn ni'n rhedeg dosbarthiadau yn y cymuned ac ar y we a siarad efo nhw ar y teleffon neu e-bost I gwneud nhw'n teimlo bod nhw'n darn o cymuned ni. Well, I feel that Rachel is a very, very special individual and we're very, very lucky to have her as part of the Dementia Active Physical Activity team. But I particularly wanted to nominate her because I know that she's really put in a massive effort to learn Welsh and has been prepared to have a go teaching classes in Welsh and in English. So really, really proud of her for that. Y peth dwi'n caru mwyaf am fy ngwaith ydy gwynebau hapus a'r pobl dwi'n cyfarfod efo nhw ac y jokes dan ni'n rhannu. Rydyn ni'n chwerthin llawer. Rydw i'n meddwl bod gweithio mewn gofal yn gallu bod yn bendigedig. Bodlonrwydd gwaith, rydw i'n cael pob dydd sydd yn ffantastig. Os dwi'n gallu helpu nhw anghofio eu problemau a wneud nhw gwenu am amser byr, mae'n meddwl y bydd I mi.